Hello. Lungdam hang ei, Topa thupha. I dam tantan Pasian phat zel ni maw. Tuni zong Bible study i ci dia, i naupangte adingin zong tangthu genna in nei ni in ah, tua ciangin nu le pate le siate hon khat adingin zong Pasian thu genna pattahna a kuamah peuh in Bible study i naupangte i piak nop le zong hih tua ka Amazing Fact Zomi ci lecin tua laitakah Doc Bachelor bawlsa ahi a, tua pen keima translate hi-in Pastor Lian Neu in hong edit sak a, hoihtaka hong koihsak hi-in lungdam mahmah hang. Zomi khempeuh i zat theih dinga, a tangzang dinga maw. In tuni-in zong tua guideline zangin ah Pasian thu gen ni. In tuni-a i gen ding pen a thulu ah a hong pai ding kumpipa, a hong pai ding kumpipa cih thulu tawh gen ni. In nu le pa ahi tengin zong tate na gensak nading uh a, a kizat tuam a, a phattuam khak leh cih leh tuate a thei nuam khempeuh in zong online pan kingah thei maw. In i leitung bel a sia ding hi ta ahih cianga, tua manin hih i hun i neih tantan maw, i hun i neih tantan Pasian phatna in nei in, Pasian thugenna in nei leng ci hang ei. In a hong pai ding kumpipa tapa cih tawh kisai i gen nadingin Lai Siangtho mun koi lai-ah kimu hiam cih leh Kumpite nihna a lian 11 sung pan na na en leu cin maw. Tua lai-ah kumpi a gilo mahmah Ahab zi Jezebel ai ve. Jezebel tanu Athaliah a kici khat pen Jezebel tanu hi-in a nu sang gilo zaw mahmah ai ve. In gilo zaw mahmah in tua leh a tapa Judah kumpi Ahazia ong sih teh a tapa sih lam kuamah theisak loin a dam lai dana bawl in a man uk hi aw. A lamdan dan hi Athaliah, Jezebel tanu siat dan maw. Tua laitakin a tapa Ahazia in ah amah a si hang ta khat, naupangno khat nusia in Hosea a cih khat maw. Hosea a cih khat. Tua pen a nusiat lam pen tua Athaliah kumpinu in ah amah a dem ding khempeuh that mang ai ve. Tua laitaka hih lai-ah tua a tapapa pen hih siampite khut sungah, biakinn sungah kem uh in kum 6 sung kem zen ve uh aw. Kum 6 sung Athaliah theih lo a kem sim uh in ah, tua khit cianga hih kum a Lai Siangtho ah na sim lecin sim sin ni, Mate a lian 12 ah, tua kum 6 sung tengin a khut sunga hum zawh ding zah maw, mi tawmcik bekin kumpipa pen Topa inn sungah kikhum hi cih thei bek uh. Siampi tua laitaka Jehoiada hi in ah, Josia, Josh ci ni in ah, George pen ama ta bangin kemin hoihtakin panta. Tua George ahi ve, naupang no kum 6 sung a sel uh. Tua kum 6 sung a sel khit uh cianga, Jehoiada in, siampipa in thu ngenin, bangci banga hih mipa pen mite muhna kumpi dingin ap ding ka hiam ci-a ngaihsun hi ci ahi ve. A tawpna ciangin ah siampipa in mi muanhuai mahmah galkap mangpa kiang khatah kumpipa Ahazia tapa khat damlai ahihna va pulak ahi ve. Tua galkap mangpa tawh kikopin ah Friday nitak ciangin amau Sabbath ni kikhawm dinga a hong pai mipite lakah kumpi dinga lakkhiat sawm uh in, tua tak pana galkap tampi tak tawh galkapten um ci-in a muanhuai takin ah, Jehoiada siampipa in David kumpi tokhom tunga tu dingin kumpi lukhu khusaksa tua Joash pen, Josiah, Joash pen paipih ahi ve. Tua hong paipih cianga mipi in pengkul tum in khut beng uh hi ci. Kumpite nihna a lian 11 a neu 12 ah om in maw. In tua pen a tawpnate tua Joash pen kumpi kum 6 a sel khit uh cianga naupang no khat hi in, a hiang kumpi dinga hong dingkhia in tua biakinnpi sung pan kumpi dinga pengkul tawh bang tawh mi tampi tak hong kiko ciang Athaliah Jezebel tanu pen maw, biakinn sungah bang thu bang la om ahia ci-a hong pai laitakin ah amah le a nungzui teng khempeuh tua ni mahin that lum uh hi cih thu Kumpite nihna mu hi hang. Hih tangthu pen kumpipa tapa kumpi hong suahna hi in. Topa Jesu zong maw, hong pai masak lai-in maw, honpa, gumpa, tanpa, dawi hawlkhia, cina damsak, mittaw khuamusak, khelbaite damsak a hong pai ahi aw. Ahi hangin tun hong pai kik ding ciang maw, kumpi a hong pai ding hi aw, thukhen ding a hong pai hi aw, kumpipa tapa ding a hong pai ding ahi aw. Tua manin i theih ding ah mi tampi takte in dawimangpa in hong khem in maw, tu laitakin Topa Jesu migisak mahmah lai hi hang ei. Migisak mahmah in ut bangbang gamta leng zong maw, poi a sa lo ding dana hong omsak hi ei. In biakinn sung pan hong paikhia ding kumpipa khat om ahi ve. Tua kumpipa kua hiam? Joash maw? Hi lo. Hih thu maw, Mangmuhna a lian 14, a neu 14 na sim dih ve. Bang mu na hiam cih leh, Johan in tua a sim takte maw, tua ciangin ka khuadak leh meipi a bang a kang biabua khat om ci ahi ve. Tua meipi tungah mihing tapa tawh kibang khat tu hi. In kham lukhu khu in, a khut ah phiau kawi tawi hi, ci ahi ve. Hih pa kua hi ding? Topa Jesu ahi ve. Tua manin maw, en le hang, nang le kei in i theih dingah maw, kumpipa hong pai ding pen Topa Jesu hi in maw. Topa Jesu hong pai ding pen a migi tuucing dan khawngah hong pai ding hi nawn lo maw. I theih dingah in mi tampi takin a zuau phuakin dawimangpa in mite hong khem ahih cianga Jesu hong pai masak lai-a kumpi tokhom tunga hong tu ding banga dawimangpa in theisak e. Tua mana siampite in Topa Jesu pen Jesu dinga na um lo. In a hang tua hong pai kik ding ciangin a migi mahmah banga hong paisak leuleu dawimangpa nasep hi aw. Tua mana hih pen a thupi mahmah dawimangpa hong khemna ahih manin i theih ding hoih mahmah maw? Jesu hong paite hong koici pai ding hiam? Mi khempeuh khem zo hi aw dawimangpa in rapture cih kammal khat zang in ah, tua rapture cih kammal pen Lai Siangtho sungah om lo hi aw. Rapture in a hang second coming, Topa Jesu hong pai kik nading pen mun tampi takah om a, a hangin tua rapture pen Lai Siangtho malah om lo a, kiguk simna cih hi a. Hih lai-ah Topa Jesu hong pai kik ciangin simthamin hong pai dia, nang le kei ni theih dingah simthamin a dai-in a kigui-in i theih loh kalin mi i thu umte a lengto dia. Tua bang Lai Siangtho sungah om lo hi aw. Thessaloni masa lian 4 sungah sim lehang maw, bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah a lian 4, a neu 13 panin Paul in a genna ah, ute naute aw, upna nei lo mite a dah banga a dah loh nadingun misite thu thei lo a na om ding uh deih keng. Tua tawh pan ahi ve. A neu 16na khawngah Pasian thupiakna aw lianpi tawh vantungmi mangpa kikona tawh Pasian pengkul tumna tawh vantung panin vantungmite le tawh hong kumsuk dinga, Khazih sunga a sisa mite tho masa ding uh hi. Tua ciangin a nungta a om lai eite in vankim lai-ah Topa tawh lak tawh hong na ngain i mangkhawm ding hi ci ahi ve. Jeremiah 25 a neu 30 ah zong bang na gen hiam cih leh sim ni aw, no zong na sim leu cin. Tua ahih ciangin nangmah in amaute thu na va hilh dinga, hih bangin na va gen ding hi. A sang vantung panin Topa hong tuaksuk dinga, a tenna a siangtho panin hong pusuak khia ding hi ci ahi ve. Vantung tokhom pan maw. In a mite langkhatah nasiatakin hong hawk gawp dinga, hawk cih kammal zang maw, dai lo cihna a hiam. Tua ciangin lenggah cilmite bangin leitung mi khempeuhte a langpangin hong kiko ding hi ci zen ahi ve. Ngaih mahmah ding cihna maw. Mi tampi takin rapture ci-a kiguk simna maw, nak man lo. Late 50 a neu 3 ah zong mun tampi tak om e. In a dang zong na en un la. Eite Pasian hong pai a, amah om mawk dai om dek lo hi. Ama mai-ah mei husia om a, a kimkotah huihpi om hi ci ahi ve. Topa hong pai ding pen dai het lo maw, na theih dingah. Tua mana hih hun nunung ta in dawimangpa in a mite khem e. Hih i video na na en lecin naupangte ngaihsak dingin zong Bible study dingin nang zong zang thei hi ci. In hih takah en le hang mi tampi tak mihai ahi lo, naupang zong ahi bek lo, sia Lai Siangtho sin tampi tak, sia tampi takte in kiguk sim, rapture nak gen uh hi ven. Tua pen Lai Siangtho ah a om lo. Nang le kei in hoih taka i genkhiat kei leh a um khinten um hi aw. Kei bang ka gangte khat bangin um lua ahih mana van ging pen Topa Jesu aw, nang kei hong la lo ding maw, ci kha hi. Tua manin Jesu hong paikiak ciangin i muh theih dingin bang hong piang ding, bang en bang ci muh ding. Mangmuhna sungah a lian 16 a neu 18 bangah en le hang, tua ciangin khua phe ding, zin ling ding, Mate sungah zong gen maw, nisuahna pan nitumna dongin ah khua phe ding hi, ci ai ve. Tua teng pen i Jesu hong pai ciangin a simtham a hong pai ding maw, ahih kei leh bangci dan a hong pai ding. Mangmuhna sung hong, Mangmuhna lian 1 a neu 7 sungah bangci a, mittang khempeuh in mu ding hi. Hih mittang khempeuh in mu ding hi cih tawh kisai-in dawimangpa Jesu kinei a hong kum ding hi cih pen Spirit of Prophecy in limtaka gen maw. Mate 24 a neu 30 ah zong e, mihing tapa a vangliatna tawh hong kumsuk ding a, tua ciangin leitung khempeuh kiling ding hi. Dah in kap ding uh hi. Vangliatna le minthanna tawh meilakah mihing tapa hong pai na mu ding hi, ci zen hi aw. Tua mana hih lai-ah mittang khempeuh in mu ding cih Mangmuhna lian 1 a neu 7 ah pen nak thupi hi aw. Bang hang hiam cih leh maw, mailam hun ciang ka za kei ci kei o maw. Dawimangpa Topa Jesu kinei a lei-ah hong kumsuk ding hi aw. Tua ni ciangin Australia kum dingin a mun hamteng a va pai kul, ahih kei leh Europe gam a va kum dingin a mun hamteng i pai kul, ahih kei leh USA, ahih kei leh Asia gam mun khatah kum dingin a mun hamteng i va pai kul hi aw. Hih tawh kisai-in mittang khempeuh in mu ding ci-a Mangmuhna a lian 1 a neu 7 a a gen pen, na mittang mittang ahih leh na muh loh Jesu, van pana hong kum na muh loh Jesu, gamdang a va pai a et a kul Jesu pen Jesu hi lo ci-a i theih ding baih mahmah maw. Tua pen nang le kei a dinga Lai Siangtho pana i kigalgin nading hi. In tua pen Lai Siangtho in limtakin hong gen hi. Tua mana Jesu meitung tua hong pai kuate tawh hi ding hiam? Kua tengin zui ding hiam? Mate lian 25 a neu 31 ah, mihing tapa a vantung mite tawh ci ei maw? Vantung mite tawh hong pai ding hi. Dawimangpa e leh vantung mite a phalna phal lo. Lamdang mahmah maw, dawimangpa hong kum ding ciangin amah guak hong tuaksuk gaigai dingin leitung hong sik ding hi. Topa Jesu a vantung mi khempeuh le Pasian tawh, Pa Pasian nangawn tawh hong kumsuk ding hi. Tua ahih manin vantung nailang sung dai ding hi ci hi aw. Kikhai maw, kitel maw? In dawimangpa pen mun khatkhat ah i va muh nop leh va pai kul. Topa Jesu pen mittang khempeuh in muh khat a mu ding. En i mittang in a muh loh Jesu pen Jesu hi lo hi aw. Tua manin i hamphat dan maw, in i theih dingah, khuaphia tawh kibangin vangtang ding, hih leitungah hydrogen bomb khawng, Hiroshima le Nagasaki khawng a kat lai-in ah, a hal lai-in hydrogen bomb tawh a kap uh hi a, tang mahmah ding hi. Tu laitak nangawnin Khampat ah ka naute in hong gen in, bomb khia uh zan ciang a inn gei khawng tu nak ngaih nak tan. Tua khuavak pen, tua a tang pen tawh na genteh hi aw. Tua manin Topa Jesu hong pai ding pen theih loh hi het lo ding hi. Jesu hong paina, a vangtang pen bangzah ta tang hiam cih leh maw, Thessaloni nihna a lian 2 a neu 8 ah bang na gen hiam cih leh, tua a vangtang in mimawh khempeuh sulum ding ci zen a ve. Sisak kik ding. Kaiapha in a mai-a Topa Jesu a din lai-a, Pasian Tapa na hiam? Dawng lo. Pasian Tapa na hiam? Dawng lo. A tomnate, Pasian Tapa taktak na hi hiam? A sang bel Pasian min tawh kong dong hi a cih ciang, he, ci ta hi ve. Pasian tawh kiciam mawk ahih cianga, he, tham loin mihing tapa meitunga hong tuaksuk na mit tawh mu ni ci ei, ci lian maw? Tua ciang Kaiapha in a puan bal kek in, bang teci deih na hi uh hiam? Pasian tungah pau khial hi ci ahi ve. Hih lai-ah Kaiapha tektek in vantunga hong kumsuk mu dinga Pasian phot, Pa Pasian phot a tuam vilvel thawhkikna ah Kaiapha kihel ding ahi ve. Topa Jesu in limtaka a gen maw? Tua mana takah, Thessaloni nihna a lian 2 a neu 8 te ah, mimawhte hong paisuk ciang a vangliatna, a vangtang tawh si kik ding uh hi. Tua ahih leh Jesu hong pai ciangin mi siangtho a sisate bangci ding hiam? Hih lai-ah en le hang, Thessaloni masa a lian 4 a neu 16 te ah sim lai hang. Topa Jesu hong paisuk ciang maw, mi siangthote tho ding hi ei. Na ngai lecin, mi siangthote i bang gen ning ka hia, thawhkikna masa ah mi siangtho khempeuh hi ei. Thawhkikna nihna ah mimawh khempeuh hi ei. Thawhkikna masa le thawhkikna nihna kum 1000 kihal hi ei. Thawhkikna masa a mi siangthote thawh ma deuh in ah, a tuam vilvel thawhkikna, special resurrection kici in, tua pen Pa Pasian phot ding. Johan a lian 5 a neu 39 aina le Danzil a lian 12 ah kigelh hi aw. Johan a lian 5 a neu 39 hi loin, 28 hi, sorry. 28 ah hih thu lamdang na sa kei un. Bang hang hiam na cih uh leh han sunga a om khempeuh in ama aw za a hong pusuah hun hong tung ding hi. A neu 29, gamtatna pha a bawlte in nuntakna ngah dingin hong thokik ding uh a, a gilo gamtate in bawlsiatna thuak dingin hong thokik ding uh hi. Hih pen special resurrection kici in, a tawm vivel thawhkikna, mi siangthote le mi mawhte thawh khata a thawhna, hih mun pen mi siangthote thawhkikna masa kici lo hi ei. Lai Siangtho sung a lui a mun khat, a thak a mun khat om in, tua pen midang tampi takin tel khol lo, a hiang a Lai Siangtho sunga om lo lah ahi lo. In tua mana hih takah ei i theih dingah a thokik mi siangthote i Topa Jesu hong kidawk ma tho ding uh in maw? Topa Jesu hong kidawk ciang aman thawhkikna masa hante en in ah tho un, tho un hong cih ciangin Adam pan kipan Jesu hong pai dong, sorry, Adam pan kipan 1844 ciang dong a si mi siangtho khempeuh tho ding, tua pen thawhkikna masa kici. Tua in nana ciamteh leu cin maw? In a thokik masa mi siangthote le a hing lai mi siangthote pen Korintu masa a lian 15 a neu 52 ah pan 53 a sim lehang, en un, thu khat kong gen ding hi. Eite in a sicip ding i hi kei hi. Mitphiat kal sungin eite i kikhel ding a, hih sihtheihna pumpi in sihtheih nawn lohna silhin, muattheihna pumpi in muattheih nawn lohna silh ding a, sihna aw, na zawhna kawm hiam, hahnawn na gu kawm hiam kici ding hi, ci-a Paul in a gen pen mi siangthote, a hing laite sihna ciam lo a kikhel dingin mi siangtho teng hong thawh teh amau teng tawh vantungah kilato ding uh hi. Tua manin Pasian in, Pasian sim loh a si thei lo mi khat bek om lo hi aw. Pasian bek si thei lo hi aw. Timote masa lian 6 a neu 15 le 16 ah limtakin hong gen hi inah, Pasian bek a nungta tawntung a si thei lo amah khat bek om hi. Tua manin, tua banga hong kum khit ciangin midikte khempeuh bang piang ding hiam? Thessaloni masa a lian 4 neu 17 ah sim lehang, tua ciangin amaute vantungah, vankim lai-ah Topa dawn dingin tua mite tawh laktohna i ngah mah bangin amau, tuate amaute tawh i mangkhawm tawntung ding hi. Hih lai-ah thawhkikna, mi siangthote thawhkikna pen thawhkikna masa kici maw? Khatvei lai-ah pastor khat a sia, a sangnaupangten dong, a pawlpi miten dong inah, thawhkikna masa, thawhkikna nihna cih bang om ven, pastor pa aw, na tel hiam, bangci dan hiam, ci-a a dot leh a pastor pa in zong tel khol lo hi ve. Aw, ken zong tel khol keng, a hiang lunghimawh kei aw. Thawhkikna masa i thawh kei leh a nihna tho hamtang ning cihna hi, ci-in kigen ahi ve. Hih lai-ah Thawhkikna masa i thawhkik bel a nihna tho hamtang mah ding i ve. A nihna thawh pen nak dauhuai ei ve. A si ding, a kangtum ding, mawh nei teng bek ai ve. Thawhkikna masa a pen gupna ngah dingte le vantung a lengto dingte, Topa Jesu photte hi in, tua thawhkikna masa le thawhkikna nihna kikal pen kum 1000 kihal ai ve. Thawhkikna masa a a tho dingte pen mi siangthote vantungah Jesu tawh kum 1000 mang dingte ai ve. Tua zong i Laisiang thugen sia tampi takin kum 1000 manna khawng hi leitung ding ci lai uh aina. Laisiangtho in tua banga gen lo, limtakin nana ciamteh inla, nana kan lecin kum 1000 manna pen vantung ding hi in maw, kum 7000na ding hi lai hi aw. Kum 6000 hi leitungah hong om dingin kum 7000na pen vantung ding hi in, mi siangthote a thawh khit takteh a vekpi uh a mi siangtho teng vantungah, mi mawh khempeuh lei sungah kum 1000 sung om ding, dawimangpa le dawi teng bel hih leitungah om ding uh hi. Tua manin hih thu zong limtaka i theih ding nana sawm lecin maw, nihvei hong pai ni ding thu tawh kisai i kidop ding bang hong gen hiam cih maw? Tua pen Mate a lian 24, a neu 5, bang hang hiam na cih uh leh, a kineih khem thuzuau gen sia tampi hong pai ding a, keimah in Khazih ka hi hi, ci-in mi tampi hong khem ding uh hi. Gitlohna thu tam ding ahih manin mite ki-itna kiam ding hi. Mate a lian 24 sungah a neu 24na bangah, bang hang hiam na cih uh leh, Topa Jesu a kineih khem kamsang tampi tak hong piang ding a, a khem zawh leh a khem a telsate nangawn a khem zawh leh a khem nadingun lim le na lamdang tampi hong lak ding uh hi, ci zen ai ve. Tua mana i theih dingah Satan, Jesu hong kinaih dingin hih leitungah hong paisuk dingin maw, mi maktul tampite in um ding uh hi, ci lai ai ve. Dena i genna ah Satan pen Jesu kineih a leitung hong kum ciang maw, mi tampi takin bokin umin bia ding uh hi. Tua pen a thupi mahmah nang le kei a dinga kiginkholhna in a thupi mahmah khat hi. Tua mana hih khem nading pan, hih dawimangpa hong khemna pan mi siangthote i suahtak zawh nadingin bangci kigin hoih dingin na um a? Hezekiah lian 8 a neu 20, baih mahmah maw? Baih mahmah ai ve. Hih khemna zuau khem thugen, zuau thugen kamsang tampi tak hong piang dingin a telsate a khem zawh le a khem nadingin ci. Hih zuau thugen kamsang cih en koici tel ding? Ciamteh in aw. Hezekiah a lian 8 a neu 20. Nihna, Mate, Mangmuhna a lian 12 a neu 17. Thumna, Mangmuhna a lian 14 a neu 12. To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, because there is no light in them. Baih mahmah maw? Pasian thukham 10 le Jesu teci panna a neih kei leh maw, amah sungah Kha Siangtho om lo hi, ci ziau ahi ve. Pasian thukham 10, Jesu teci panna a neih kop leh bek Kha Siangtho zat hi in maw. A nei kop lo thugen sia khempeuh maw, Pasian ai hi lo hi aw. Tua baih mahmah le i ciapteh mahmah ding. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna a lian 19 neu 10 ah, "For the testimony of Jesus Christ is spirit of prophecy," ci maw. Jesu teci panna i cih pen maw, Lai Siangthote, Kha Siangtho tawh ki-at laite hi, ci ahi ve. Tua manin nang le kei in thuzuau gen kua hiam i cih na theih nop leh, Hesekiah a lian 8 a neu 20 le Mangmuhna a lian 12 a neu 17, Mangmuhna a lian 14 a neu 12 te na sim lecin maw, tuate thuzuau gente kimu lian ding, thei lian ding, Pasian zat ahi lo, thugen siam dangnal ahih hang, Pasian zat ahi le ahi lo a vekpi-a thei ding hi hang ei. Sawltak a lian 17 neu 11 sungah te mah bangin Jesu hong koici pai ding cih pen Pasian mite in Pasian kammal kantel uh ahih mana a kikhem zo lo ding uh hi. Lai Siangtho hoihtaka a simte kikhem zo lo dinga, Lai Siangtho sim lote hong khem zo mahmah ding hi. Tua pen Khazih zuau theite, dawimangpa leitungah Jesu kinei-a hong pai ciang, va pai leng a lemlel dia, va en leng, gentehna in ei USA te bang, ei state-ah hong pai kei lian henla, mun khat peuh ah hong pai ahi zongin, ahih kei leh Australia pai ding i va en dia, a ethuai dia, ei kiangah i mit a i muh loh Topa Jesu va en leng a hoih lel dia. Mate a lian 24, a neu 26 ah i Topa limtak a hong vaikhak hi aw. Tua hileh mite in gamlakah Khazih om hi, inndei sungah hong om hi, a cih leh um kei un zong pai kei un ci nam nih gen maw? Um kei un bek ci loin pai kei un zong ci, tua tegel mangngilh kei ni aw. I va pai leh um kei leng zong phamawh kei, pai ning e, um buang kei ning e na cih leh maw, theihsa dawimangpa in hong zo ding hi. Tua manin Jesu hong kumkik ding bang en bang ci theihtheih ding, i um lo dingin pai lo ding, ze-etna i zawh nadingin Lai Siangtho sungah en ding, bangci banga theihtheih ding i hiam cih pen Mate a lian 24 sungah limtakin na sim lecin maw, a neu 33 ah, tua mah bangin hih ka thugen khempeuh na muh ciangin maw, mihing tapa kong biang dongin hong nai zo ta hi cih na theih ding uh hi ei. Genkholhna tampi tak tangtung ta maw, gal la om ei, kial la om ta ei, tuikhang om ei, tornado om ei, tsunami om ei, kithahna, kidona om ei, ki-itna kiam ei, nam khat le nam khat kido ei, gam khat le gam khat kido ei. I theih dingah hih Pasian bekin nihveina hong pai ding thei ai ve, a ni a nai. A hun ding bang ciang hi ding hiam cih pen, Lai Siangtho tawh a ni a nai gen pen kituak lo. Pasian in Topa Jesu a nungzuite na dot cianga, hih Jesu hong kum kik ding pen mihing tapa in thei lo, Pa khat bek in thei hi, ci-in na gen hi. Tua ciangin va i theih ding khatah Topa Jesu hong paiteh vantung mite in bang hih ding uh hiam? Vantung mite hih ding pen Mate 24 sung mah na sim lecin, nakpi takin pengkul tum ding uh a ci ve. Vantung mite maw, leitung mun khempeuh ah vantung mite hong kipaisak in ah, leimong khat pan mong khat dongin a teelsa mite bangci ding cia le hong khawm ding hi, ci maw. Vantung mite in Topa Jesu hong pai nadingin na panpih, na huh, na sawltakin na om uh hi. Mate lian 18 a neu 10 ah Jesu hong kum kik ciangin nang hong muak masa penpen ding hong cing vantung mi hi kha ding hi. Bang zahta in thupi hiam? Hih lai-ah Titus a lian 2 a neu 13 ah a gen pen lamdang lo hi. Vantung mite in nang hong cing vantung mi in nang hong phong ding hi. In tua mana Topa Jesu hong pai ma deuh a nungta eite i hih manin ah bangci bangin nungta leng hoih ding a hiam? Maw, in Mate 24 sung ma a neu 44 ah, tua ahih ciangin mihing tapa in zong note hun nunung laitaka hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung ta un. Kiging tawntung kul e. In Topa Jesu hong pai ding hi ta ahih manin kigun kul den. A tawntunga hong kum ciang bang hong pia ding hiam cih leh thaman hong pia dingin, tua thaman pen nang le kei a dingin nuntakna hi in, nuntak tawntungna thaman hong pia ding hi in, thukhenna i cih pen midik ta dingin a nuamhuai mahmah hi in, mimawh ta dingin a lauhuai mahmah hi in, a dahuai mahmah hi in. Topa Jesu hong pai ding pen nang le kei a dingin a nuamhuai mahmah hi in, mawhnei ta dingin ahih leh dahhuai mahmah ding hi in. Tua manin i khuahun nai lo ta ahih manin i theih dingah i kigin ding hoih mahmah hi. Jesu hong kilat ciang midikte in bang gen ding uh hiam? Isaiah lian 25 a neu 9 ah Topa Jesu hong pai hileh, mite in gupna ngah mite in bang ci ding uh hiam? Isaiah a lian 25 a neu 9 ah sim lecin maw, en un, i ngakngak pa hong pai hi, lungdam takin dawn ni ci ding uh hi, ci ahi ve. Midikte in Jesu hong pai ding ngaklah den hi aw. Hong pai masak lai-in zong tuucingte bekin nana lamen uh ahi ve. Desire of Ages sungah a genna bangah vantung mite Topa Jesu hong suah lungdam ko dingin hong leng uh hi ci. Jerusalem khua tungah, Jerusalem khuapi a tungah vantung mite in zanin lengin ah kua in lunggulh hiam, kua in lawp hiam, ci-in zong uh hi. Tua a zon uh ciangin khat bekbek a lunggulh om lo ci zen ahi ve. Tua ciangah about to return ciah mai ni e le a cih laitakin a khuanawl ah tuucingte in na lunggulh in, tua takteh tua tuucingte kiangah van a sangbelna ah Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen, ci pah uh ahi ve. Hih lai ah maw, Jesu hong kum ding hi ta in, Jesu thu i genna guai, Jesu hong kum kik ding i lunggulhna, tuucingte bangin Jesu thu i gengenna, i lungsim pen leitung vai in hong luah laina, i ngaihsutna pen sum le pai ahih kei leh leitung vai, ci le sa vai ah i lunghimawh laina, i maw, nang le kei hi in, Jesu hong nai dan pen i mitmuh in kimu ta maw? I Kawlgam bang genthei mahmah, cikmah hun a a piang ngei lo a piang ahi aw. Japan gal, First World War, Second World War hun laite a i pu i pate galtai a a om tawh kibang lo hi aw. Tu-in ah hong cing dinga i ngaihsut i gal i kumpite mahmah in mipite kaplum hi aw. Tua bang khatvei bek hun om ngei lo. Jesu hong kum ding a naina cih a kilat nading khat tua sim loh om lo. Tua manin leitung maw i lamet ding om nawn kei e. Bangbang hitaleh thuman thutak zonga Kha Siangtho huhpa ngena gupna i ngah theih nang nuntak tawntungna i ngah ding a thupi pen hi mai e. Hih leitung khempeuh paikhia in, tun kei bang hampha kisa mahmah hi ngei. America tung ka piannate genthei mahmah, Kawlgam panin ka hih ciang ka tunna zong a genin zong gen na phuai lo. Ahi hangin tu laitakin ka nuntakna hampha kisa mahmah. Tua nangawn ka pum tungah natna satna om maw? In tua kawmkal lakah hih leitung tun ken nuam sa mahmah le ka dam sung nuam sa mahmah i hih hang na cina vantung tawh teh dingin gen theih loh maw? Vantung a lunggulhhuai dan, i Topa hong itna, i Jesu mu nuam ngiat, Jesu a dawn nuam ngiat i hih ding thupi maw? Tua manin hih hong ngaihsak khempeuhte maw, na uh nana en unla, Jesu meitungah hong tuang ding, a sawt lo a hong paita ding e. Tua mana hih lai-ah Johan a lian 4, a lian 14, tua sungah en lai ni aw. Johan, Topa Jesu in a nungzuite kiangah a ciahtoh kuana a vaikhak bang ci a le, a nungzuite lungleng e maw? Lungleng khawngai, kum thum le lang kithuah khawm, a gilkial lote an pia, a lauhuaina a ci a nate damsak ahi ve. Ahi hang a Topa in tun nusia ding hi ta in, a lungleng e. Bang ci a, aman, na lungmang kei un la, na lau kei un. Ka Pa inn sungah omna tampi a om hi. Om lo hileh no kiangah kong gen zo ding hi. Pai in na om nading uh bawlkholh in ka pai ding hi. Pai in na om nading uh ka bawl leh ka hong pai kik ding a, ka omna mun ah na om nading un ka hong la ding hi, ci ahi ve. Hih kammal zaknop na sana, hih leitung na lunggulh lelna, vantung sang na ut bangin hiah na teel laina, ngaihsun o maw? Vantung sawt het lo a, hih genkholhna khempeuh hong tangtung ta dingin Topa Jesu hong dawk ta ding hi. Tua manin maw, nang le kei in i theih dingah hih leitung vai khempeuh, ci le sai vai khempeuh paikhia a, Topa i dawn nadingin a za a ngai khempeuh Topa in thupha hong pia henla, na na hawmsak unla, na na thehkhiatsak uh. Topa in mimal khempeuh, hong etsak khempeuh tungah thupha hong tungsak ta hen. Amen.